Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 5, karian 1 khou rui 20. Kaniw rui zeihlat kaanv patna Gerasin ramv khou guang the. Khoutei kamei rungh khou rui tat pat rap pwkhou, nthan makmei bumaengh gutmeipu tarou luangc khou rui guangna kata riu the. Kamei tarou luangc khou lungc bam khwan e, kumna kata meic ganv khatna rui sini kangriang rui nganvna bangding dat ngam mak khwan e. Kalam thu, kata kang rui khatni kangriang rui banglou dat dat bam khwan e, tiki kamei rui kangriang tei sw tap e, khatni kang tei kakiak kakiak khang sw bak the. Kumna meic ganv khatna rui sini kata sinriap khang pumtan mak khwan the. Zingbangc kalaan tarou luangc khou khatni luangc but guay khou tei kamei rui kaganv kathuic kagiak nra di dina karana taw rui diang nzamh bam khwan e. Kamei rui Jisu ta duh thangc rui how pwkhou, kamei pak guangna kata kalum the. Khoutei kamei rui khwan ranvna kau the, Kauhliangmei Ravguangc Nac Mpouh Jisu, nang le anei tabui tuang sw khang naina cho? Ai rui Ravguangc zanc sana nang khou sa e, ata ray kasihlou rio. Kalam thu kamei rui kakhou sa the, Nthan makmei bumaengh, nang mipu khou rui tat pat kan o. Khoutei Jisu rui kakhou than the, Nang zanc akumh cho? Kamei rui daw the, Azanc thu Legion kau e, kalam thu aniw gay e. Kamei rui kaniw ta mi ramv khou tei rui ndiu galou mak khang kakhou zaenghuay ranv si khwan the. Ntaw, mi bam khou tei luangna khou guak pang dai akhat katak tu bam khwan e. Kumna nthan makmei bumaengh guay rui kakhou huay the, Aniw ta guak pang khou tei ndiulou o. Aniw rui kaniw khou gut ni the. Kumna kamei rui kaniw khang nuhlou the. Khoutei nthan makmei bumaengh guay tei pat lana guak nunc khou tei gut the. Kumna guak chingnei daw pang tei kakhum khou tei saeng keyna zeihlat khou tei zuanglou the. Kumna zeihlat lungc khou tei dui lip luai the. Khoutei guak gaenghmei nunc tei rui pak tana kaidai khou tei khatni nam guay khou tei poulou the. Kumna pat kanmei guay tei zauh khangmei mpeyna guang the. Kaniw rui Jisu daeng khou guang pwkhou ravsic gayna gunmeipu kahak tei pheybaanv piuna meic paek pat datna dungc bammei ta how pwkhou kaniw ping the. Ravsic gunmeipu khatni guak nunc khou tei akumhna pat kan cho twmei howmei nunc rui kaniw khou poulou the. Khoutei kaniw tuang ramv khou rui tat pat kandiu khang kaniw rui Jisu khou zaenghuay the. Kamei rui rungh khou gut kan khou tei ravsic gutmeipu, gutloumeipu tei rui kamei le bamchamv nuh khang kakhou huay the. Tiki Jisu rui nuhlou makna kakhou sa the, Nang kai thangc tat tho, kumna Poubauhmei rui nang khang heizu talou kanmei khatni nang ta nzianloumei tei nang rup nang rian nunc khou raclou ti tho. Khoutei kamei tei kan the. Kumna Jisu rui kakhang talou kanmei heizumei tei Decapolis khou dinclou the. Kumna meic kapwm rui hala la khwan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu, asei hei aniu khou tuang phuamling khou ngai bammei tuang feast hei Saint John Bosco twmei tuang feast the. Heikumna thowkumhmei zanc Bosco twna phokloumei, John twna phokloumei kaguay ta neihlamei tuang feast na chaengthuan rilou e. Kumna kaneimei khou Salesian Fathers nunc guay, Sisters nunc guay, Brother nunc kaguay ta ni neihlamei tuang feast twna Ravguangc zanc khou ruina chaengthuan riloupui tuang the. Nangniw guay ni Saint Bosco thei lay chuyna kaniw katuang lungning phungna katuang taanv guay tei leiluai ngammei puipu sw diu tho. Saint John Bosco tei hei Don Bosco twna ni kaw e. Kamei hei Italy khou lungcloumei Roman Catholicmei tuang amu, latrik chamchuimeipu, chabuan nunc guay ta nzianna akhatni educator akhat khwan e. Kamei hei 19th century khou lungclouna Turin twna kawmei bam khou Italy khou hei kapanty sansan khou chabuan nunc panty, alau nunc panty khatni nkhun ru nana nunc khatni maansei guay rui galoumei chabuan alau nunc guay ta kamei rui khwam guang lana education khou khatni kaniw panty khou gay kandiu khang ncham chailouna makuat luatloumei pu khwan e. Heikumna kamei rui ni alau nunc guay ta tabui tuang thiak swna, teaching method khou tabui tuang thiak swna improve sw nuh puni cho, tabui thiak sw ti thei gaymei tuang thiak sw nuh puni cho, dandi tiimei ganv suang nzianna akumh thiak sw makuaklou tha puni cho kamei rui dinclou khwan e. Kumna kamei hei Salesian Congregation twmei hei ni kamei ruina phungc patlou tuang the. Kadai swna chabuan nunc guay ta latrik laisu nchamlou khang twna. Kumna Saint John Bosco hei Saint Mary Mazzarello kananei ruina Salesian Sister twmei ni phungc patlou tuang the. Sei hei Father Sisters nunc kadai swna Nruanghmei Salesian Congregation khou bammei kaguay khang ni aniu ruina huayney khalou khou, kaniw guay rui ni kaniw guay tuang founder ruina dincloumei tuang chaeng khou tei tatchuina ta ngam khang. Heikumna Saint John Bosco ruina salou e, Do your best, Jesus and Mary will do the rest, saloumei tei kumna aniu panty khou ni ngam pei kasam tang khou. Heikumna Jisu khatni Mary kananei ruina aniu guay khatni khalou puni de twmei tuang mei ruina alau nunc guay khatni kum salou khwan e. Kinglou bammei kaguay khou Saint John Bosco rui ni, Saint Mary Mazzarello kananei rui ni aniu maansei kaguayna khang huayney khaloumei sw diu tho. Sei tuang gaychamv khou aniu saengsina kinglou kan the. Jisu ruina ravsic gumeipu tei hei tigaylouna ravsic legion gaymei tei hei guak nunc khou tigulou tina, kumna zeihlat khou tei kaina dui lip kanmei tuang pary tei aniu kinglou kan the. Mei tuang pary khou ruina aniu laatowmei hei tabui ti cho twmei tei aniu matat zang khou, matat pi kan khou, Kaipouc Jisu Khrista ruina meipu khang tei taanv gayna heizu talou kamei khang tei, kamei rui talina, Jisu ruina taanv heizu talou kanmei khatni nzianlou kanmei tei kakai thangc talina karup karianmei nunc khou khatni kapui kapu nunc khou kaigay kainingmei khou raclou ti tho twna salou tina, kamei talina mei tei Ravguangc rui nzianloumei tei, Jisu Khrista rui nzianloumei tei khatni katamei pak pat dat nuh khang kasiamhloumei tei meic lwnlui dat khang twna kasiamhloumei tei hei kamei rui neina neilana katuang gaychamv dinc dat kan the. Kumna aniu khang ni Ravguangc rui aniu ta heidi zianna gulouna, heidi zianlouna makuat luatlouna, heidi zianlouna aniu ruina taw hei ringna bammei, khat khat zauc pa howna bammei khatni tuang gay mak gayna bammei hei Ravguangc ramzian the. Mi ti hei aniu ni aniu khang gaychamv swna ganv khat ganv khat khou khatni kaigay kainingmei khou randauh ta ngam puni de. Tabui cho tiki Ringhpouc Ravguangc Poubauhmei ruina aniu khang, nang khang neihla neihlana zaenggaymei tuang chamv tiilou e. Heikiu thu gay kamei tuang taanv tei khatni nzianloumei taanv tei talou bam the. Asei hei aniu tuang ruprian, aniu tuang kaikhunhmei kaguay khou randauh di khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.